Wẽnnaam. Mam tara sũ-no kãsenga tɩ pʋʋs Zerizalɛm Wẽnnaamã barka. Bala Wẽnnaam kãngã vɩɩm la a tara pãnga. Tõnd sɩɩg pʋgẽ baa Wẽnnaam yaa Wẽnnaam. Mam pʋʋsdb la bark rũndã yi-beoogã ya tɩ yʋ-kãsengã paam pẽgre. Tɩ donc mam wa n tar yʋʋm 17 la mam tab tɩɩm la yɩsd yɩ toogo pa yɩ reem ye la a ket n namsda mam vɩɩmã la n tũ ne a pa pak n yet tɩ b wa ne sã fãnna tɩ b pʋʋs n kõ tõndã n togs a zugã la ned kam fãa tɩ ta zakẽ togs fo vɩɩmã pʋga gom ninga sẽn bɩ fo sũurẽ wã fo na n paama yella lekre. Rãnd mam sɩd n tɩ ta yirã mam goma ne noorã a ra ket n yikdame n namsd maam la m goma ne la m sẽn sɩd gom ne a wa sɩ pʋgẽ baa sẽn goma mam wa n bee mam wa zĩm tɩ toogã kell n wa yik mam noorã pʋg woto bala n tõor n bala n tõor n bala n tõor n bala n wa yɩ bal fus hal tɩ ta rũnnã mam pa wʋla a wʋm kibare tɩ mam pʋʋsd wẽn vɩɩga barka ya tɩ b yʋ-sõngã paam pẽgr n paam waoor ye papa yãmb yeelame tɩ tõnda pʋʋs ye la na n pʋʋsa sɩ pʋgẽ doagdbã yaa bãmba n kɩ tɩ tõnd tar vɩɩm n yãagd tõndo b Wẽnnaamã vɩɩme dãn mam pʋʋsda Wẽnnaam kãsenga barka b sẽn maan bũmb ninga mam vɩɩmã pʋgã bɩ b yʋ-kãsengã paam pẽgr n paam waoore a Zeezi maasem yĩnga. La maman rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'à l'âge de 12 ans, elle avait marché sur un fétiche et après cela, elle avait mal aux pieds. Jusqu'à présent, c'était difficile. Il dit qu'elle est venue à la prière une fois et le père spirituel a dit d'apporter du savon, il va prier pour cela. Effectivement, après la prière, quand elle est allée, elle a prononcé ce qu'elle voulait et quand elle s'est lavée après, elle a dit que la douleur est complètement sortie de son pied. Elle a été totalement guérie. Donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce. Aleluya na n kosame tɩ na taab wʋsa sẽn pãng sɔnia nu-pɔgsa Zeezi maasem Wẽnnaam ninga sẽn pa reer yãndame kotame tɩ wẽnd pʋgẽ bao bãmba aleluya Wẽnnaam ninga sẽn lebsd vɩɩmã la n bur Wẽnnaam bak noy-beoogã Wẽnnaam yaa zabr gãndaoogo Wẽnnaam yaa bõn-bãn Wẽnnaam Wẽnnaam pa yãag ned n tek n lebg ye bãmb sẽn yãage bãmb taasdame dũni wã rãmb sẽn ka tõe bũmb ninga tɩ Wẽnnaamã tõe yẽ tõnd sɩɩ pʋgẽ baa Wẽnnaam tõe yẽnda rũndã yɩ beoogã mam tara sũ-noog kãseng tɩ pʋʋs Wẽnnaam sã vɩɩm naba barka mam da pa tar laafɩ ye raara yembre mam wã sem wã kʋra la am sɩɩ pʋgẽ baa wã yẽnema tɩ yaa bõe n tar yẽ wã tɩ b zoe n tall koom wã tɩ pʋʋs n kõ maam la b sẽn pʋʋs koomã n kõ maam tɩ mam yũ wã mam mukame halleluya la mam sɩɩ pʋgẽ bao pʋʋsgo kell n yãaga maam re loor poorẽ mam yũ koomã mam da ka tar pãng ye tɩ mam bo zĩig gãane mam wã makdã na yik n kula m meng n ka tõe nebã fãa dẽmbã n loor n basd maam mam wa tõog n yik n tam n kul zakẽ hal ekola yikr wakate la sɩda Wẽnnaam maana la horem pʋʋsg kãngã kell n yãaga maam mam wã yika dara yembre yʋʋn suka yeelem zaka soab tɩ tall maam tɩ tõnd kẽng to yir sãn ka mam na n kiime aleluya tɩ b na n yɩ n na n bool yagsa Wẽnnaam da wa ɛrmã no-pag tõnd yaa ka yembre n tall maam tɩ to yira tõnd sẽn ta yaa urgence tõnd sẽn kẽ urgence pʋga yaa mam sẽn wa n be zak wã b wa n tar mam na n loog tɩ mam yetɩ b tall mam tɩ n loog tɩ mam kiim la n boonda Zeezi yʋʋra saame mam tar loto yɩ tɩ b kẽ tõnd urgence wã b tɩ log toɛɛmã tɩbdame la Wẽnnaam yaa maar Wẽnnaam yaa Wẽnnaam la kʋʋm vʋʋda haleluya log toɛɛmã tɩpame b mana zɛgrã fãa la b pa yẽnd bũmb ye aleluya tɩ toogã yaoonda tar maam la mam sɩɩ pʋgẽ bao Wẽnnaam pʋʋsgo yãaga maam be log tõeemã meng wã yetame tɩ ha nin-kãngã soaba yaa bãnd n be a zugu b tɩpame n tɩ b tɩpe yĩngã fãa wã mode maan examen fãa n kãe ne bũmb ye tɩ logtora yelem wa yetɩ la b maan échographie bala yĩngã n da mooda pʋgã me moodame b maan échographie wã me b kɩtame ka yẽnd bãaga ye a tɩ mam sɩɩ pʋgẽ bao Wẽnnaam wa puk rao ye nina yeel yaa tall y pagã n kẽng Chifra n tɩ maan scanner tõnd sẽn ta scanner zĩig mam me ka bãng tɩ bũmb n be ye yaa yãagdbã n da yãagd maam. Tõnd sẽn taoog b maas ka neerã n sa wã a las ka neerã zĩiga tɩ zu-soabã la tẽa pãng nug be tɩ b yã baagã n yet tɩ n yãada kee koom la yãada poome a la tõnd sẽn leb n na n tɩ ne résultat wã la b tõe n ges résultat wã n ges la tɩ ayo ko-kãngã sã ka maan intervention zĩig pʋgẽ na n yɩ toogo la b sẽn maan intervention wã wakate n na n peeg pʋgã la b na n tʋg yãad la b sẽn yẽnd tumeur pʋgẽ wã tumeur ra sorga meng la pa yãa ye la Wẽnnaam sɩ yaa zabr gãn-doogã tẽa pãng kãsengã nugu la b tõe ma sɩng n maan examen wã fãa la b pa yẽnd bũmb baa f ye la Wẽnnaam sɩɩga sẽn tẽa pãng nuga b yãa tumeur wãag la b kell n peeg pʋgã la b tõog yãada sã n ka mam sɩɩ pʋʋm boo pʋʋsg maasem ninga la b tõe ma yeelame tɩ ha a ad fo Wẽnnaamã vɩɩme depuis bãmb sẽn kẽ bãmb sẽn sɩng polisi tɩ pʋg tɛka bãmb na ka yã ka-kãngã ye mam ka wa yɩ toogo la zu-soabã zĩnda ne mam toogã pʋga aleluya bugum-mungã pʋgã Wẽnnaam zĩna na Shadrak la Meshak la Abednego rãmba aleluya da jig n pol la zĩna na Daniel jegã boka pʋga mam sɩ pʋgẽ boo nuga gata maam aleluya n lebs mam vɩɩmã buudã fãa ra yãbdame ye tɩ ayo ka le tõe ye mam sɩda kẽem soab me n wa n yeelame tɩ c'est fini la mam sɩ pʋgẽ bao Wẽnnaam pe tɩ c'est fini ye aleluya bãmb pe tɩ saam ye Wẽnnaam goma bãmb yaool n gomde b basame tɩ nebã tags b sẽm data fãa n sa yãadbã ra zĩime n yetɩ yõ yaa kũum tɩ bãmb dat n na n dɩk n tɩ solge tɩ mam sɩ pʋgẽ bao Wẽnnaam yetɩ ka ka ye aleluya mam sɩ pʋgẽ bao Wẽnnaam zagsame tõnd tara sũ-noog kãsem tɩ pʋʋs Wẽnnaam sɩ vɩɩm naba barka tɩ tõnd tara sũ-noog kãsem tɩ woog Wẽnnaam yʋra n pẽg bãmb yʋra n zẽkr bãmb yũ-sõnga ne bũmb ninga bãmb sẽn maan n kõ tõnda bɩ soab yʋra paam pɛd n paam moore a Jésus maasem ninga. Amen. La maman rend grâce à Dieu ce matin pour la vie, car elle dit qu'elle était gravement malade. Elle dit qu'elle s'est levée un soir, ça n'allait pas du tout. Elle a dit à son mari de la conduire à l'hôpital, sinon elle va mourir. Elle dit qu'arrivée à l'hôpital, ils ont fait les examens n'ont rien révélé. Pourtant, elle, elle souffrait. À un certain moment, on l'a amenée à Chifra pour faire des examens. Et ils ont fait le scanner. Et c'est dans là ils ont découvert qu'il y avait de l'eau au niveau des intestins et qu'il fallait forcément faire une intervention. Quand ils ont commencé l'intervention, après les médecins même ont découvert qu'il y avait une tumeur cachée. Ils ont fait en même temps l'intervention. Et après cela, Dieu a étendu sa main. Ça n'a pas été du tout facile. Il a dit que même les accompagnants croyaient que c'était fini pour elle. Mais le Dieu du Père spirituel a étendu sa main, lui a redonné la vie. Donc elle bénit l'Éternel pour la vie. Tara sũ-noog tɩ n pʋʋs Wẽnnaam bark nuna yibeoogã pʋʋs Zerizalɛm Wẽnnaamã barka tɩ b maana bãn la bõn-bãn mam vɩɩmã pʋga yaa n ta yʋʋmã yiib woto tõnd zakã me n saame tɩ mam da kot b ning kilm kõma tɩ m tar bõosg n tar bõosgo daar fãa yaa kɛɛ-kɛɛ la walay Zerizalɛm Wẽnnaam maana bãnde wallahi n paam tɩ b wa ning kilim dãmbã fãa la b ning sayẽm doogã teerã fãa la m tar noor tɩ b pʋʋs Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã pʋʋs sɩ pʋgẽ bao Wẽnnaam barka tɩ yʋʋra paam pɛgr paam waoore a Jésus Kirist tõnd fãarã maasem yĩnga. La maman rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit que ça fait 2 ans qu'elle avait fini la construction de la maison, et maintenant elle voulait qu'on vienne mettre la climatisation. Et ça n'a pas été facile, mais Dieu a étendu sa main, on est venu mettre la climatisation, donc elle est dans la joie de dire merci à Dieu. Mam pʋʋsda Wẽnnaam barka la m pʋʋsda papa ne mama barka tɩ mam da kota rogem yʋʋm la wotone la mam waam t'a papa pʋʋs n kõ maam la Wẽnnaamã leoka maam tɩ m wat n na n pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ b ree pẽgr n dee waoore la Wẽnna kell n zẽka papa n zʋʋg bɛɛba Zeezi maasmã yĩnga. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'elle était en quête d'enfantement il y a une année de cela. Elle est venue rencontrer le Père spirituel qui a prié. Dieu a étendu sa main et le miracle s'est opéré. Et ce matin, elle est venue dire merci à Dieu pour ce miracle. Tara sũ-noog na pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ mercredi wã sẽn yel loog mosã wã am digda école am digd école la beoogã yãka yam n da n dat n bao yell n kõ maam tɩ mam tek n maan accident la mam maan accident wã a Zerizalɛm Wẽnnaamã ye gesa mam yelle a gũu mam bũmb pa pogle bũmb pa maane la maam ne ned la ninga fõ wã yẽ soabã lʋɩɩme t'a zugã wẽ goudron wã donc wẽ wã lebga yelle a rogdbã yikame n dat n bao yell n dogl maam tɩ lebg tʋʋmde tɩ lebg zoeese. La Zerizalɛm Wẽnnaamã yetɩ ayo, yẽ ka basda kamba tɩ b yẽ yãnd ye. Wẽnnaam ya kũu maam, Wẽnnaam gesa biiga yelle. Tõnd tɩ maana radio rãmbã tɩ paasame maana zugã fãa bʋyoko. Zerizalɛm Wẽnnaamã ye reega zabrã n zabe, bũmb pa maan ye. Biiga tara laafɩ, mam tara laafɩ tɩ m tar sũ-noog na pʋʋs Wẽnnaam barka. Le frère rend grâce à Dieu ce matin pour la vie, la protection et la sécurité, car il dit que le mercredi, quand il partait à l'école, il a fait un accident. Et Dieu a étendu sa main, lui n'était pas blessé, mais la personne qui l'a cogné, cette personne est tombée sur sa tête et c'était vraiment difficile. Et les parents de la personne voulaient lui créer des problèmes. Ils sont allés à l'hôpital, ils ont fait les examens, les scanners et tout, tout, tout. Et Dieu merci, il n'y avait rien de grave. Donc il est dans la joie ce matin de dire merci à Dieu pour la vie. Aleluya. Mam tara sũ-noog tɩ n pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ sẽn tũnug ne bonne nouvelle la pʋsg n paama moto paalle. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'à travers les prières des bonnes nouvelles, elle a eu une nouvelle moto, donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce. M tara sũ-noog tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ mam da tara rogem se problème tɩ mam tool m yɛsba yembre tɩ mam wa ne ligda tɩ mam toole maam tool ligda woto wã rat n taa 2 mois yaa rũndã la bee la ka wat ye tɩ mam wa yẽna papa ka papa sok mam village yaa yɛ tɩ mam togse tɩ b zẽk b nug woto n tees n pʋʋse semaine kãng bala rogmã sɛb waame maan tar sũ-noog n na n pʋʋs Wẽnnaam barka Zezu maasem yĩnga. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'elle avait des problèmes avec ses extraits de naissance. Elle a envoyé de l'argent au village pour qu'on puisse établir cela, mais ça n'allait pas du tout. Depuis là, ça traînait. Elle est venue rencontrer le père spirituel qui a prié. Dieu a étendu sa main et dans la même semaine, elle a pu avoir ses extraits de naissance. Donc elle est dans la joie de dire merci à Dieu. N tara sũ-noog kãseng na n pʋʋs Wẽnnaam yibeoog kãnga e mam maanda université L1 mais mam wa maan seconde première terminale la mam karengã rag n ka le yaa sõma ye chute da wʋsgo. Maintenant maam wa kẽ église kaan wã n pʋʋsda Wẽnnaam barka bala sɩ pagẽ ba wã n pʋʋsd n kõt maam karengã lebga sõma n paam m examen wã me tõnd maana semestre n valide lame ne 13 moyenne m wa na n pʋʋs Wẽnnaam barka n le paame me école n wa n yikd wã m dag n bõos n baaba tɩ m data ordinateur la b ra ka kelgd maam ye. Maintenant semaine ning lo semaine kãngã b raame ordinateur n kõ maam la b ra n kõ mam n yao yembrã la b le ra vélomoteur n kõ mam yao kɩdga m wa na n pʋʋs Wẽnnaam barka. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'elle est en université en première année. Elle dit que pendant ses études au collège, le niveau était faible, mais depuis qu'elle a connu cette église et que les prières du Père spirituel qui l'accompagnent, maintenant elle voit la main puissante de Dieu dans ses études, qu'elle a validé son semestre avec une moyenne de 13 sur 20, donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce. Et deuxièmement, elle aimerait dire merci à Dieu, car à travers les prières des bonnes nouvelles, Dieu a étendu sa main, son Père lui a offert un ordinateur à elle et à son petit frère, et ainsi de suite, il a acheté aussi un vélomoteur, donc ils sont dans la joie de dire merci à Dieu pour cela. Bonjour à tous, je suis là pour rendre grâce à Dieu pour ce qu'il a fait dans ma vie. Quand j'ai commencé à fréquenter cette église en 2023, je faisais mon stage et des prestations en banque avec mon BTS et mon master en gestion de risques financiers. Voilà. Les choses étaient vraiment dures pour moi et j'avais beaucoup de blocages dans ma vie. Je demandais à papa de prier pour moi pour qu'on puisse me prendre en banque et tout, mais je ne savais pas que Dieu avait un plan pour moi. Grâce aux prières du Père et grâce à Dieu, Dieu m'a vraiment fait grâce. J'ai ouvert ma première boutique. Il m'a encore béni. J'ai eu ma première voiture, ensuite la deuxième. Donc, je suis là pour témoigner parce que Dieu m'a permis d'ouvrir ma deuxième boutique. Voilà. Je profite aussi de cette occasion pour rendre témoignage par rapport aux dîmes. Quand j'ai commencé à donner ma dîme de façon régulière, j'ai vraiment vu la main de Dieu dans mes finances. Et aussi, je donne régulièrement mon offrande à Dieu pour lui témoigner ma gratitude. Franchement, si on m'avait dit que j'allais arriver à ce niveau-là, je n'allais pas croire. Parce que moi, je voulais travailler dans un bureau. Mais Dieu vraiment avait un autre plan pour moi. Et aussi, quand j'ai connu cette église, c'était vraiment une bénédiction pour moi. Donc, je voulais vraiment inviter à mes frères et sœurs qui sont vraiment découragés, qui attendent vraiment de l'exaucement, de ne jamais se décourager et de laisser Dieu faire les choses en son temps. Je ne peux pas ne pas remercier papa parce qu'il m'a vraiment encadré comme sa fille. Et il ne cesse de me donner des conseils. Je dis aussi merci à maman pour sa présence et je bénis vraiment Dieu pour leur vie. Je demande à Dieu de les élever davantage, de bénir fortement ce ministère afin qu'il soit vraiment une bénédiction pour tous. Que toute la gloire soit vraiment rendue à l'Éternel. Tõnd ba-bi-poaka pʋʋsda Wẽnnaam bark rũndã yibeoogã. Bãmb yeelame tɩ bãmb bãnga wẽnd-do-kãnga 2023 yʋʋmde la sasa kãnga bãmb da bee bãnkẽ wã da maan stage la bãmb da kot Wẽnnaamã la Wẽnnaam tẽegã pãng nug tɩ b rɩk bãmb tʋʋm bãnkã pʋga la bãmb yeelame tɩ ra gɩdgr n da bee blocage rãmb n da bee tɩ ra pa nana ye la sɩɩ pʋgẽ ba wa pʋʋsame b yãaga bãmba la bãmb yeelame tɩ Wẽnnaam da tara saagra to ne bãmb bãmb da rat bãnkã pʋgẽ tʋm bureau pʋgẽ tʋma Wẽnnaam waa ne nenga to b sõnga bãmb tɩ bãmb pak butika yiib n soaba Wẽnnaam deng n kõ bãmb mobili la b le kõ bãmb mobil la tog n paas la b le tẽeg pãng nugu tɩ yẽ le pak butika yiib n soab n paase tɩ bũmba fãa yaa sõma tɩ bãmb sũurã noome tɩ pʋʋd Wẽnnaam barka la bãmb da rat n kell n tẽega neba tɩ bãmb sẽn sɩng piig-puiirã yaooba tɛka bãmb n sɩng piig-puiigã yaooba tɛk bala Wẽnnaam tẽega pãng nug bãmb vɩɩmã pʋga bãmb finance rãmbã pʋga bũmba fãa yaa sõma tɩ b sũurã noome tɩ pʋʋd Wẽnnaam barka. Mam tara sũ-noog kãseng kãseng kãsenga tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka tõnd sɩ pʋgẽ rogdbã vɩɩm yĩnga la m pʋʋsda Wẽnnaam barka bũmb ning fãa sẽn maan mam vɩɩmã pʋgẽ yĩnga tɩ bõe tẽeb ba wã sũmã la bũmba fãa yĩnga b kõo maam wẽnd-doogã la b yãa maam neng buud toor-toor ne sõngre tɩ mam tõog n maan dédicace zaame tɩ mam dat n pʋʋs Wẽnnaam bark n pʋʋs n ka sɛ barka tɩ Wẽnna wogl b yõor la Wẽnna zẽk b zugu la mam pʋʋsda Wẽnnaam barka ne neb nins fãa sẽn kõ b menga m sã n na n pʋr nebã yʋɩ m na wa basa kẽerb tɩ lebg yelle kotame tɩ Wẽnnaam sõngo tɩ d kell n tũ sɩɩ pʋgẽ bao ne sɩɩ la yĩng ne yam fãa n tɩg n yã Zeezi beoogã daare tɩ bõe m sũurã tolg n yɩ noom ka mim na n gom to-to tɩ zems ye tɩ m pʋʋsd Wẽnnaam barka la m le pʋʋsda Wẽnnaam bark tɩ ra bɩ tɩ mam zoa n bool mam n wa rɩk yẽnda yaa tɩ yẽ wa tɩ yẽ ka mi bũmb ning na wã bee maam tẽng n tɩ rɩka tõnd n ta gõdg woto n na n gõdg woto bala mobila soab mi fo yũurã n fo maana bõe a kell n dévier lame ket tõnd meng rag n na n kẽ bokã pʋga n kell n wata n tus tõnd ne rétroviseur n gãnege yaool n tɩ ta taoorẽ mosã n sigi wa sok n gese maana wãna mam paam n lʋɩ yik mam kell n pɩɩs pɩɩsa ye saame ye kẽngẽ yã mam pʋʋsd Wẽnnaam barka zaam yibeoome tags y moto soaba mam me ka bãnga yie tõnd da na n fão taaba mam pɛlengã yik n beele e yẽ yã wã yaa pʋʋsgã pãnga m dat n pʋʋs sẽn ka sɛ barka tɩ b ree pɛgr n dee waoore tɩ zaam n tʋʋmda sẽn yɩ to-to mam sũurã yɩ noor ne tẽeb ba wã sẽn maan to-to wã mam kot tɩ Wẽnnaam zẽk b zugu Wẽnnaam zẽk b bɛɛbã tɩ sʋka Jésus maasem yĩnga. Sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'elle avait un concert dédicace de son album. Et le Père spirituel a mis à sa disposition l'église. Dieu a étendu sa main, tout s'est bien passé. Donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce. Et deuxièmement, elle aimerait rendre grâce à Dieu, car elle dit qu'avant-hier, elle a eu à faire un accident, mais Dieu a étendu sa main, elle n'est pas blessée, elle se porte bien. Donc elle bénit l'Éternel pour cette grâce, pour dire merci à Dieu pour le miracle opéré dans sa vie. Aleluya wallahi mam tara sũ-noog kãseng kãsenga tɩ yãas yã fãa taoore n pʋʋs Wẽnnaam barka mam tara sũ-noog kãsenga tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ bala Wẽnnaam zẽka maam a papa ra yiisa prophétie yete tɩ bi-pugl n be ensemble wã pʋga n dat n wẽega meng yõore la a yɩ maam yãmb fãa n zĩndame yãmb yãnda sẽn yɩ to-to n da sɩ dat n sɩ looga zãng zãnga la Zerizalɛm Wẽnnaamã yeelame tɩ fo tara tʋʋmde n sõm n tʋm n kõ maam n ta kʋʋlem wakat n yaool n looge la yɩ sɩda deuxième yɛsa mam koos n wa lundi pʋʋsgo la mam wa n wa lundi rãna ye ka t'a papa yiis maam n wa taoor n yeel nebã tɩ b ges maam sõma la film maam tɩ bãmb ne mam sẽn zãag sãnem dãmba la bãmb mi tɩ mam sẽn gomna mam mengã yãsa mam ka mi ye mam ka tẽed ye mam sẽn yet yaa sɩda parce que m pa mi na yɩ zĩ ninga n wa ye la rũnnã a pidame tɩ pipi Wẽnnaam leoka maam pʋʋsga ne monte paale yiib n soaba b la leoka maam ne zag paale. Ceinture ning ventilo. Sã n ka ne a Zeezi wallay ka tõe ye. La mam ne paas ligd sẽn ta tus koabga la piiga. A Zeezi yaa kãsenga. A Zeezi zemsame tɩ b waooge. Bas-y rabeem tɩ ka pãng soab la b ra pãng soaba. Yãmb menga neem tɩ mam na wat wẽnd-doog n kã wã. Wallay yaa toog wʋsgo. Wa n kẽ ne sam meng tɩ mam meng ka tõe n yao sãma ye. Tɩ m kẽer yong n yãbr ye tɩ am na maana wãna yao sam kãnga. Wakat kẽerã menga rɩɩbã meng yaa toogo. Mam tɩ yãka koom n ning yamsem kɩpare n yũ. La m ket n yet tɩ Wẽnnaam ree waoore. N yãsem daoogã pʋgẽ yet tɩ Wẽnnaam na zẽka maam daar a yembre tɩ mam wa wẽnd-doogã pʋkaane n kõ témoignage. La sɩd yɩ sɩda. Wallay tara sũ-noog kãsem tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka. B ree pẽgr n dee waoore, n dee kilsg n dee sekre. La sœur rend grâce à Dieu ce matin, car elle dit qu'elle était à l'église. Une fois, papa a fait sortir une prophétie disant qu'il y a une jeune fille dans l'assemblée qui voulait se suicider. Effectivement, c'était elle. Il a prié pour elle et Dieu l'a délivrée de l'esprit de mort. Et deuxièmement, elle dit qu'elle est venue à la prière un lundi. Et pendant la prière, papa lui a dit de venir devant. Quand elle est venue, il a dit que lui, il voit qu'elle tient de l'or dans ses mains. Et elle, effectivement, elle disait qu'en ce moment, elle ne croyait pas du tout à ces paroles-là. Mais le miracle s'est opéré. Premièrement, elle a dit qu'elle a eu une nouvelle moto. Deuxièmement, elle a eu une maison construite avec tout ce qu'il faut comme confort. Donc, elle est dans la joie de dire merci à Dieu pour cela. Et troisièmement, elle aimerait dire merci à Dieu car à travers la prière des bonnes nouvelles, elle a eu une somme de 550 000 francs. Donc, elle bénit l'Éternel pour ses grâces. Pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo tɩ pʋʋsgã sẽn loogã nin-daar wã dimaasã a papa yiisa prophétie tɩ ned n be ka la a soaba yãka yam n dat n wẽga yõorã la sɩd sɩda sɩd yɩ maam noorã yiib la mam n mam sẽn digd biigã ra a ning t'a yita la sã n yɩ mam makdame m na n maanegã n pa tõodẽ mam daabã pa pit ye la puka ka sẽn pukã Wẽnnaam lebsa mam vɩɩmã tɩ mam sũurã yaa noogo tɩ mam pʋʋsd Wẽnnaam barka tɩ sɩd sɩda a Zeezi bee ka sã n pa a Zeezi sẽn sɩd be ka yaa la toogo ne maam moasã mam zĩigã ra zãrame zɩɩbã yaa kãseng n yɩɩdmã pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo ne mam sẽn n pa tar ba la mam leb n tar ba bale Wẽnnaam maanam mam tar dũni kãngã zug ba la mam tar arzãna ba t'a ket n vɩa n pa kiid abada ye a gũuda maam sã n pa n gũud maam a ra yɩt n la toogo mam pʋʋsda Wẽnnaam barka. La maman rend grâce à Dieu ce matin, car le dimanche, lors de la prière, papa a fait sortir une prophétie disant qu'il y a une personne dans l'assemblée qui voulait se suicider. Elle dit qu'effectivement, c'était elle, que ça fait deux fois qu'elle a tenté de se suicider, mais elle n'a pas pu. Et Dieu est passé par les prières des parents spirituels pour la délivrer d'esprit de mort et pour lui redonner la vie. Donc elle est dans la joie ce matin de dire merci à Dieu pour le miracle opéré dans sa vie.